Tallinnas on ka ikka tõelisi kultuuripärleid ja oleme külla tulnud Eesti Noorsooteatrile ja tutvume lähemalt Nuku teatri muuseumiga. Loomulikult teeme väikse kohviga. Me oleme Eesti Noorsooteatris, kuhu mul on väga hea meel teid kutsuda. Eesti Noorsooteatrit teatakse rohkem kui teatrit, kus mängitakse lavastusi lastele, noorele vaatajale või kogu perele. Aga mida võib-olla inimesed natuke vähem teavad, on see, et juba päris mitme aasta vältel me anname ka täitsa palju õhtusid etendusi, mis on mõeldud siis noortele ja täiskasvanutele. Ja praegu ongi hea meel tegelikult kutsuda inimesi just neid õhtusi etendusi vaatama. Et repertuaaris on juba vanad head tuttavad lavastused, näiteks Hingest ja südamest, mis on siis Tammsaare tekstide põhjal Mirko Rajase lavastus, või siis näiteks Kasvav kuu, mille Johan Helm lavastas siin möödunud sügisel, mis on mõeldud noortele, mis on väga puudutav, väga tõsine ja üsna traagiline lugu. Aga nüüd aprillis on esietendumas uus Renate Keerdi lavastus siin Ferdinandi saalis, sest et tegemist on kindlasti väga erilise teatrisündmusega. Renate käekiri on kordumatu, ta on lavastajana selline piirekompav ja alati uus. Ehk siis ma kutsun väga vaatama tema uut lavastust. Me tegeleme väga intensiivselt visuaalteatriga. On meie teatri repertuaaris tegelikult ka täitsa psühholoogilise teatrivõtmes lavastusi. Näiteks meie väikeses saalis mängime Tennessee Williamsi Klaasist loomaaeda. Läheme me sellel suvel ju noorsooteatriga tegelikult tuurile mööda Eestit. Ehk siis lavastus, millega mina ise praegu proovisaalides olen, Sanne Roosepomi Lahenduste ministeerium, jõuab sellel suvel tegelikult väga paljudesse Eesti linnadesse. Ja see on nüüd lavastus, mis on mõeldud kogu perele. Nuku muuseumis on praegu avatud ka uus näitus, mis just meie sünnipäeva puhul siis publiku ette jõudis. Tegemist on siis nuku anatoomia näitusega. Sellisel viisil, ma arvan, ei ole keegi ühtegi nukku mitte kunagi varem eksponeerinud. Ehk siis saab näha seda, mis toimub nuku sees. Meie kohvik on saamas meie endi jaoks suureks lemmikuks ja tõepoolest nüüd on niimoodi, et kui sa tuled etendusele, siis on sul võimalik juba ette näiteks vaheajaks teha tellimus. Panna lauake kinni, teha juba ette tellimus ära, et sa ei pea muretsema sellepärast, et sa pead vaheajal seisma järjekorras. Ja meie jaoks on see täitsa uus asi. Ja ma kuulsin, et siin käiakse ka lõunatamas. Ja see vastab tõele. Järjest rohkem inimesi käib. Et tulge meile kohvikusse ka.